күнүнэн күндү Саҥа олох хаһыаты ааҕааччылар уонна кинилэр бу биэриилэрин сэргээччилэр. Биһиги бу Ай народнай студия Айылгы оройуоннааҕы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Ай народнай студия бу бүгүн муус устар 26 күнүгэр ыһыахха бэлэмнэнэн мастер-кылаастары тэрийдибит. Тимофеева Алена дьоно, бу Чурапчы олохтооҕобут. Ииһинэн дьарыктаммытым билигин алтыс, сэттис сылым буолла. Бу бүгүн мастер-класска бу Чурапчы 195 сылыгар аналлаах мастер-класска кэлэҥҥин бэйэҕит оҥоһуктаргын көрдөрүн диэбиттэрин кэлэммин кэпсии турабын. Икки платье бэлэмнээн аҕаллым. Атын миэнэ аныгылыы халадаай диэн этэ, ол иһин били стилизацияламмыт, стилизованнай буолан атын уос быһыылаахтар. Ону аҕаламмыт көрдөрө онно выкройкаларын түмүтэ турабыт диэн эрэттэ. Ону таһынан маны кааскаларын эмиэ илдьэ кэлбитэ. Визиткалаах сылдьабын, маны кэлэн холобура визиткаларын түмүтэ сакаастыахтарын эмиэ сөп бэйэбэр. Бүгүн бу Чурапчыга юбилейнай ыһыах буоларын эһэбэстэн маннык мастер-класс барара наһаа үчүгэй. Аны биһи дьоммутугар тугу билэрбитин үөрэтэ сатыыбыт. Мин була халадаай ырбаахы көрүҥнэрин кэпсиэхтээхпин. Халадаай ырбаахы хайдах буолуохтааҕын, туох хонуоннаахтарын, туохтан туоруохтаахпытын кэпсиэхтээхпит. Онно бу бытрайкалары устан эрэллэр үһү. Уонна таҥаска быһан хайдах быһылларын барытын көрдөрөн биэриэҕим. Уонна Саха дьоно бүтүннүү, Чурапчыбыт дьоно бүтүннүү сахалыы таннан ыһыахпытын бары сахалыы таҥастаах көрсөрбүт наһаа үчүгэй этэ.